esposa padece furor uterino, no la bolsabas tonillo ni el vecino. El pobre Abelino, cada dos por tres me invento algún viaje para reponerme de su amor salvaje. Y ya cuanto salgo, le ordena el traje, ya se rasga su camisón, desde el descansillo lo llama Abelino, y el hombre respinga, se pone mohino, entra como angustia, maldice su sino. Lo ves vacilante, baja la escalera, sabiendo de sobra que es lo que le espera. En cuanto se encierre, con tamaño fiel, desprovista de compasión, cuyo arte de amar es tan solo el barroco, las líneas sencillas le dicen muy poco, quiere el arrebato, volverse loco. Y eso al primer polvo lo deja hecho cisco, es un ser humano, pues un obelisco. Preferiría escuchar un disco. Mirad, leer poesía, comer huevos fritos, ver desde el balcón pasar los aerolitos, pero ya lo cual, con un par de gritos. Tráete chapa novia y vuelve a la cama, aún no has apagado ni la menor llama. Y el de la manoplia es un panorama y hace de tripas corazón. Allá va el buen hombre a su culo trabajo, mientras hace cosas reza por lo bajo, para que mañana no regrese al tajo. Y por esa noche la cuestión resuelta, en la pensión mágica está ya a la vuelta. Mientras tanto yo duermo a hacer una suelta, sin caerme de mi coche. Yo que era la imagen del romanticismo, hoy os lo confieso, me pierde el cinismo. Y al pobre Abelino pasa lo mismo. Cuando me lo cruzo, me dicen, Vicente, yo solo te quiero de cuerpo presente. No sé si está haciendo un chiste inocente, o es que se pasa de hueso. Y a mí que me cuenta que no viva arriba, pero ya que vive, pues que se desviva y haga lo imposible por esa excesiva, que al no darle abasto nunca se nos sacia, y a su mismo sexo no sé dónde hace. También me da pena de la pobre ingracia, pero eso es otra canción.